Salam sejahtera, salam kasih, dan selamat mengikuti firman Tuhan pada waktu ini, renungan harian kita. Mari kita sama-sama mengambil waktu yang baik ini untuk merenungkan dan memahami renungan ini. Kita berdoa. Tuhan di syurga, Engkau memberkati kami dengan baik, pimpin kami dan lindungi kami. Di dalam nama Yesus kami berserah. Amin. Judul renungan, tujuan belas kasihan Tuhan. Februari 5. Roma 2 ayat 4. Mahukah engkau menganggapi sepi kekayaan kemurahannya, kesabarannya dan kelapangan hatinya? Tidakkah engkau tahu bahwa maksud kemurahan ialah menuntun engkau kepada pertaubatan? Roma 2 ayat 4. Seorang pakar psikologi yang baik, Paulus mengungkapkan di dalam Roma 1 dosa-dosa yang dilakukan oleh bangsa-bangsa bukan Yahudi. Bangsa Yahudi agak gembira dengan bab 1. Lagipun apa yang dikatakannya adalah benar. Bangsa-bangsa lain tidak mempunyai cahaya seperti yang mereka miliki. Oleh itu mereka patut menerima kemurkaan dan hukuman Tuhan. Tetapi selepas itu Paulus melakukan sesuatu yang tidak disangka. Dia mengubah haluan penghujaannya kepada bangsa Yahudi dan orang baik yang lain. Dia menunjukkan bahwa mereka juga patut menerima hukuman yang sama. Pemikiran sebegitu adalah bertentangan dengan cara pemikiran bangsa Yahudi. Mereka menganggap diri mereka mempunyai keistimewaan di dalam hubungan dengan Tuhan. Tuhan mereka mendakwa hanya mengasihi bangsa Israel dari semua bangsa-bangsa di bumi. Tuhan akan menghakimi bangsa-bangsa lain dengan satu cara dan bangsa Yahudi dengan cara yang lain. Seluruh bangsa Israel akan mendapat bagian di dalam dunia yang akan datang. Secara ringkasnya, bangsa Yahudi pada masa itu percaya bahwa setiap orang telah ditakdirkan untuk dihukum kecuali mereka. Paulus mencabar cara pemikiran sebegitu di dalam Roma 2 ayat 1 hingga 3. Tiada seorang pun tekannya selepas daripada hukuman Tuhan. Tiada kira apapun agama mereka atau keturunan mereka. Di dalam ayat hari ini, Roma 2 ayat 4, Rasul itu memberitahu bangsa Yahudi bahwa mereka berada di dalam bahaya membenci kebaikan Tuhan, kesabarannya, belas kasihannya. Paulus coba untuk menyadarkan mereka terhadap keperluan sebenar mereka. Hanya disebabkan dia baik tidak bermakna mereka mempunyai hak untuk terus berdosa. Hanya disebabkan dia sabar dengan cara mereka yang menyeleweng tidak bermakna mereka selamat daripada penghakiman. Dan hanya karena Tuhan bersabar tidak bermakna mereka akan terlepas daripada hukuman. Sebaliknya, mereka perlu bertaubat dari cara mereka yang bongkak. Mereka tidak harus menggunakan kebaikan, kesabaran, dan sikap pengampunan Tuhan sebagai alasan untuk mengekalkan tahap kerohanian mereka. Tetapi mereka harus membenarkan kasih karunia Tuhan menginspirasi mereka kepada pertaubatan ikhlas. Seperti yang dikatakan oleh William Barclay, belas kasihan Tuhan, kasih Tuhan tidak bermaksud untuk membuatkan kita merasai bahwa kita berdosa dan melarikan diri dengannya. Ia bermaksud untuk memecahkan hati kita dalam kasih dan membawa kita kepada pertobatan. Hari ini merupakan hari keselamatan kita. Jika kita mengakui dosa kita, maka Dia
adalah setia dan adil, sehingga Dia akan mengampuni segala dosa kita dan mensucikan kita dari segala kejahatan. 1 Yohanes 1 ayat 9. Tujuan belas kasihan Tuhan adalah untuk semua orang. Semoga kita diberkati dalam firman pada hari ini. Mari berdoa. Terima kasih Tuhan atas nasihat-Mu melalui firman pada waktu ini. Kami sangat bersyukur dengan berkat dan pemahaman yang Engkau berikan. Di dalam nama Yesus. Amin.